oma turvalisusele saame ka ise kaasa aidata. Bussipeatustes on üles seatud sellised kastid, kus on sees graniidi sõelmed. Võtate siit näiteks peotäie, puistate endale jalgade ette ja saategi turvaliselt bussi peale minna. Konteinerid on üles seatud 286 enam kasutatavas ühistranspordipeatuses. Jäävihma korral paigaltavad tänavahooldajad veel täiendavalt sõelmekotte ning konteinereid. Linnavalitsus otsustas omalt poolt elanikele libeduse puhuks välja jagada graniitkillustikku. Seda saavad korteriühistud ja eramute omanikud küsida linnaosa valitsustest. See on väike jällegi abimeede ühistutele, et nad kindlasti kasutaks graniitsõelmeid. Me jagasime juba esimene jagamisring oli ära, et kui on ühistutel otsas, saavad alati korteriühistud või meie linnaosa valitsuse poole pöörduda, jagame uuesti. Tallinnas juba sajab jäävihma. Sünoptik Taimi Paljaku sõnul muudab see teed tänavad äärmiselt libedaks. Idapool veel õhtul püsib õhutemperatuur miinuspoolel ja sinnagi tuleb see vesisem sadu peale. On ta siis jäävihmana, vihmana, maapinnale langedes see kõik külmub ja väga suurt libedust on tõenäoliselt siis just eelkõige kõrvalteedel. Jäävihm võib linnaolu ning transporti halvata pikemaks ajaks. Liiklusesse mõjuva põhjuseta pole mõtet kippuda. Külm on vihma, ladestub elektritraatidele, trolliliinidele, trammiliinidele, siis ühel hetkel võivad need liinid muutuda nii raskeks, et kukuvad kokku. Jäävihm teeb keerulisemaks õhtutundidel ka teehoolduse. Olukord võib pidevalt muutuda. Ilmselt see vihm lõpeb öisel ajal päris sellise vihmasajuga ja plusskraadidega, mis ilmselt selle mõju küll natukene vähendavad, aga samas selle saju ajal võib olla kohati ikkagi väga keerulised liikumistingimusi. Siia linnaalli kõrvale mere äärde veetakse praegu Tallinna linna lund. See plats on üsna varsti täis, aga lumelisa tuleb taevast juurde. Linn on tänaseks ära vedanud 100 000 kuupmeetrit lund ning see number suureneb pidevalt. Lumekoristust ei saa teha elanike abi ja mõistva suhtumiseta. Kui meie omalt poolt saadame välja graafikud, mille aluselt tööd toimuvad, me teavitame sellest ka ühistuid, siis selgelt on ju näha, et nii nagu siin plats on meil tühi, autos ei ole. Kui me oleme natukene kaugemale, siis on näha, et jällegi autod seisavad, nad segavad lihtsalt tööd. Igas linnaosas on lume ladustamise platsid, ent need saavad ühel päeval täis. Mõned kohad, mida mullu kasutati, on ära langenud. Linn on valmis vaadanud uusi. Samuti on aga meil tekinud uusi ladustusplatse juurde Haaberstis, Hargme ja Pikaliiva tänavatel. Seal on päris suured platsid, üks nendest on eraomaniku oma, teine on riigile kuuluv kinnistu ja sinna hakkab meil minema enamasti Lääne-Tallinna lumi. Aga väiksemad ladustusplatsid on meil mujalgi. Tulevikus on plaanis hakata enam kasutama lume ladustamiseks eraomanike valduses olevaid platse, sest linnamaad jääb aina vähemaks. Täna hommikul kell 9 süttis Tondiraba halli juures asuvas parklas sõiduauto. Põlengule reageeris munitsipaalpolitsei, kuid plahvatusohu tõttu ei olnud võimalik käsikustutuspalloone kasutada, mis tõttu tuli kutsuda tuletõrje. Autoomaniku sõnul põhjustas põlengu katkine sumbuti ja omaniku sõnul andis ta ehk liiga kõvasti gaasi. Auto süttis lahtise leegiga ja kuulda oli ka väiksemaid plahvatusi. Mupo ülesandeks oli tagada, et lähedal asuvad autod ja inimesed ei satuks ohtu ning et inimesed ei hingaks sisse mürgiseid kaase. Autopõlengu kustutas tuletõrje ja sõiduauto läheb nüüd maha kandmisele. Inimesed põlengus kannatada ei saanud. Tallinn annab linnaruumi rikastamise igal aastal kodanike kätte ja selgitab välja ühe idee iga linnaosa kohta, mida elanikud sooviksid. Kõik mõtted on esitatud linlaste endi poolt ning ka enda lemmiku poolt saab hääletada just kohalik kogukond. Ühte kokku anti 114 esitatud ideele 15693 häält. Nüüd on aeg käes, et võiduideed välja hõigata. Kõikides linnaosades sai täidetud vajalik kvoorum ehk minimaalne häälte arv, nii et hääletus on õnnestunud. Kokku umbes 9500 inimest võttis hääletusest osa. Selle aastal olid paljud ideed just kui inspireeritud rohelise pealinna kontseptsioonis, sest palju oli mõtteid, kuidas linnaruumi loodusega paremini koos külla viia. Näiteks Kristiines sai enim hääli idee, millega täiendatakse tänava ruumi hubaste taskuparkidega ja kesklinnas võttis idee rajada putuka peatused ehk taimekatusega bussipaviljonid. Idee on siis selles, et bussioote paviljonide katustele tuleks sellised
No nagu taimematid või haljastus, et mis siis annab tolmeldajatele toitu, kogub sellist natukene linnatolmu, aitab hoida neid bussioote paviljoni kuuma ilmaga jahedana. Samuti mõeldi palju sellele, kuidas soodustada tervislikumaid eluviise ja sporti. Mustamäel tuli esimeseks idee rajada linnaossa joogiveekraanid. Haaberstis aga võitis kahest ideest kokku saanud algatus ehitada Harkujärve randa kogukonna saun ja rajada taliujumiseks mõeldud koht. Et oleks mõnus juke ka talvel suplemas käia ja niimoodi ütleme siis jääaugust välja tulla, et oleks juke mugav. Et siis tekiski mõte, et võiks olla ka siis jah, tõesti kodule lähemal siuke statsionaarne koht, kus saab siis käia aastaringselt suplemas. Kogukonnale on oluline ka see, et puhkealad oleksid korras ja rohkem oleks kohti, kus pere ja sõpradega aega veeta. Lasnamäel sai kõige enam hääli idee uuendada grillimisplatsi Pirita jõe ääres. Nõmmel näiteks pälvis kõige enam hääli idee rajada avalikud tualetid Nõmme suurematele haljasaladele. See on asi, millest ma tunnen nagu puudust. Kuna ma olen lapsevanem, käin oma lapsega avalikes parkides Nõmmel ja tegelikult ei ole neis avalike tualette. Samuti said võidu mitmed mänguväljaku ehitamise ideed. Kaasava eelarve planeeritav kogusumma 2023. aastal on 1 miljon eurot. Tallinn tõusis tänavu maailma juhtivas turismikohtade jätkusuutlikkust hindavas programmis Global Destination Sustainability Indexi edetabelis 11 koha võrra ning asetseb nüüd 52. kohal. Linnade jätkusuutlikkust hinnati 69 rahvusvahelise kriteeriumi järgi. Enim keskenduti keskkondlikele, majanduslikele ja sotsiaalsetele aspektidele. Tallinn paistis silma oma suurepärase arendustööga ja kõikide nende säästva arengu eesmärkidega, mida Tallinn 2035 on oma arengukavas juba ette näinud. Ja seal on osa ka rahvusvahelise tuntuse saavutamisel, nii külalislahke teekonna arendamisel ja nende arengukavadega, mis eriti puudutab turismisektorit, olemegi viimasel kahel aastal siis tegelenud. Muuhulgas jälgiti ka linnade keskkonda ja rohealasid, roheenergia kasutust, õhu ja vee kvaliteeti, ühistranspordi kättesaadavust, linlaste heaolu ja turismi kestlikkust. It's a very nice city with a historical city center and a modern district around like Teliskivi, Rotoman. For example, in France there is not a district like Teliskivi with all the factories which are modernized. Public transportation are really good. I'm from the Philippines. We're just looking around. It's nice, it's like similar in the Philippines. It's more of history and then old buildings, yeah. Ka üha enam turiste väärtustab sihtkoha valikul jätkusuutlikkust. Seda mõistavad ka siinsed turismiettevõtjad, kes aina rohkem kestlikkusele tähelepanu pööravad. Tallinna turismi ettevõtjad, ma olen näinud, et nad näevad vaeva selle nimel, et tõesti tagada jätkusuutlikkus oma tegevuses. Paljud neist taotlevad endale vastavaid sertifikaate, nii rohesertifikaate märgiseid. Göteborg ja Kopenhaageniga konkureerimiseks, kes tabeli tipus on, veel natukene läheb maad, aga tuleb samasaimus jätkata ja küll me sinna tabeli tippu ka jõuame. Tallinnaga lähestikku asetsevad GDS-i edetabelis näiteks Monaco, Nizza ja Toulouse. Praha, mis on väga tuntud turismimagnet, jääb Tallinnast aga palju tahapoole. Sellel aastal oli võistlus eriti pingeline, kuna programmiga liitus rekordarv osalejaid, tervelt 15 uut sihtkohta. Inimesed linnaruumis ning loodus linnas olid selle aasta Tallinna korraldatud iga-aastase fotokonkursi Aastaring Tallinnas läbivad motiivid. Fotovõistusel kaks eripreemiat saanud Riina Rosin-Steiner on oma fotot teinud nii-öelda mööda minnes. Esimene neis kannab pealkirja Lasnamäe värvilised nurgatagused. Ma käisin sõbrannaga jalutamas Jüriöö pargist, läksime kuidagi läbi Võpsiku ja siis avanes selline vaatepilt ja selline tee. Aga millega sa oled pildistanud? Telefoniga. Riina teine foto kannab nime Ööelu Tallinnas ja on klõpsatud merepuiesteel. Seal need kiikujad pakkusid kiikumisteenust rahvale ja tegelikult ma läksin oma tütart pildistama, kes kiikus seal kõrval. Aga ma ei tea, kahjuks või õnneks see mees oli seal niivõrd kaunilt, et ma pildistasin teda ka ja tema pildid tulid ägedamad. Kas see kuidagi innustab siin nüüd edaspidi? Jaa, muidugi nüüd ma hakkangi kogu aeg pildistama. Konkursi peapreemia sai aga endale fotonimega Tormine Loojang, mille autoriks on Indrek Lori. Rahvalemmiku preemia pälvis töö Seenele. Selle autoriks on 9-aastane Alex Mälk.
Aastas 2014 korraldatud konkursi mõte on leida Tallinnast uusi ja huvitavaid fotosid, jäädvustada linnaruumi ning selle muutumist eri aastaaegadel. Jah, oleme väga rahul selle aasta töödega, need parimad tõesti said välja valitud ning ekspertkomisjon hindas eelkõige fotode väljendust rikkust, aga kindlasti ka kunstilist taset. Näitus jääb avatuks 4. jaanuarini Vabaduse väljaku tunnelis.